Я, Бурчаев Карим, член Союза писателей России, член Союза журналистов России, работаю переводчиком Академии наук Чеченской Республики. Нохчийн дуккха баьхчарш хьалдина хилла, куйн сийлалла, язалла ларъеш. ТӀаккха цунна дуккха масалш ду. Цунах лаьцна дуккха дийца а дийцина, яздина. ТӀаккха вайн нохчийн яздархоша, мохк таллархоша, иштта вайн махка баьхкинчу оьрсийн, кхечу къаьмнийн векалша, мохк герзаш лелачара билгалдаьккхина ду нохчийн маттахь куйнах долу дуккха а хӀумаш. Куй иза нохчийн сийлалла, дозалла хилла, хӀунда аьлча къонахчунна бен куй лела бакъо ца хилла. ТӀаккха цхьа стаг цхьа осал хилар лоручу хенахь, цхьа стаг, стеган хӀумаш цуьнга доццуш, цхьа къонах хӀума доццуш стагах куйна бакъо олуш хилла нохчаша. Куйна бакъо бохург иза куй тӀетуьллу меттиг бен кхин чохь коьртачу хӀума дац бохург ду иза. ТӀаккха хӀара цхьа олуш цхьа хӀума дара тхан Ӏелара, воккха стаг вара и Керим бохуш. Цо олуш дара цхьа хӀума, цхьаболчу нахана моьтту и корта куй тӀетилла адам бу олий. И бакъ дац, коьртачу хӀума долуш, коьрта чохь хьекъал долуш болчу коьртах бен куй тӀе ца тов олий. ТӀаккха вай хӀинца Ӏилманчаша талламаш беш билгалдоккхуш ду, и куй ширачу заманахь дина нохчаша лелош хилар, таханлерчу дийнахь гӀалгӀазкхаша, мангал къаьмнаша куй хьаэца, нохчашкара хьаэцна ду олий, эс тӀедогӀу хӀинца талламхоша дийцарехь. Цу тӀехула тӀе а хӀинца Ӏилманчаша, нохчийн Ӏилманчаш боцуш кхечахьара, Европера, Америкера Ӏилманчаш бохуш ду, нохчийн гӀиллакхаш, ламасташ, амалш уьш меттан башхаллаш Хьалха Ази, Передняя Азия олуш цигахь, Междуречье цигара хьадогӀуш ду, ткъа цигара суьрташ эс тӀехь лекха куйнаш даьхкина бу нохчийн, хурриташ олуш, нохчийн аьлча. ТӀаккха и куйнаш хӀетахь дуьйна хьадогӀуш ду, эс тӀе ойла йизна, Ӏилманчаша яздина цхьа болх беш аса. Куй иза ларамаза коьртара божор доцург, кхин ойланца и куй божо беза аьлла, тӀе тоьхна девнехь божийча иза Ӏаламат чӀогӀа хала хилла, дерзо, хӀунда аьлча адам гуттар а чӀогӀа сий декъара билгало и хилла нохчашлахь. Суна дагадогӀу тхан Ӏелахь цхьа дов хиллачу хенахь, тхан да дешна стаг вара, иштта девнехь, нахана юкъахь ловзаргахь дов даьлча, цхьамма вукхунна тоьхна коьртара куй божийнехь, коьртара йожийна цхьа хӀуреш кӀелахь. Уьш и къасто тхан да волчу иштта гулбеллера уьш, со жима вара, сан ладоьгӀуш Ӏаш, со цецвийлара, и бохург хӀун ду вай, куй божийна бохуш, гена хӀунда даьлла цара бохуш. ТӀаккха сан ладоьгӀуш со кхийтира, куй иза чӀогӀа экама, аьрха хӀума хилар нохчийн дахарехь, хье нохчийн юкъараллехь, хье адам ша-шен ларийта, сий да лелош хилла куйнаш. ТӀаккха куйнаш бес-бесара ду, цӀахь лелош берш, белхехь лелош берш, тӀаккха нахана юкъахь цхьа дикане, воне воьдуш, цхьана даздаре воьдучу хенахь, цхьа бехке гӀуллакхе воьдучу хенахь, тӀаккха къонахчуьнгахь куй хила безаш хилла, иза товш дан лело безаш хилла, нохчийн куй вайна хаьара, кхечу къаьмнийн куйнел мелла лекхе а, тӀаккха тӀетиллар цхьа шатайпа кагбеш тиллар иза, шатайпа нохчийн куй тиллар, хьалха хроникаш хьаьжча гуш ду иза, нохчийн куйнах дерг иза. Дийца дуккха а ду цунах лаьцна. Дуккха масалш ду цунах, тӀаккха. Ламанхойн куй бохуш, тӀаккха, оьрсийн яздархоша, поэташа, кхечу къаьмнаша дозаллица буьйцу, нохчаш хила а ца Ӏаш, кхечеран а бу куй сийла, да, нохчийн къаьсттина и куй дӀабаккха йиш ца хилла-кх цхьана меттехь бен. Иза нагахь санна цхьана гӀаролла деш хьо, ха деш велахь, хьо цхьа минотан, 10 минотан цхьа дехьа-сехьа вала везаш хилла, ша ларъеш меттиге цу куй охьа а бевлла дӀавоьдуш хилла, и бакъо хилла цуьнан, юха вала везаш хилла цига, цундела. ТӀаккха и куй цигахь а болуш, и куй охьа а кхоьссина, эццахь чу ваха, ларъеш меттиг тӀе гӀорта а бакъо ца хилла, иштта цхьа бехкам хилла. ТӀаккха нохчийн и куйнах дерг аьлча, Окуев Шимин, масала, «За мной» боху цхьа дакъа ду лай тӀехь, «ЦӀен зезагаш» иза роман тӀехь. Цул тӀаьхьа магийна ду куй баккха забарен, само аьлла бохуш бу и куй, замой нускал далош бохучу хенахь, царна кӀелхевшна, тӀаккха нускал кийрахь дадо, иштта дагахь кийрахь дадийчи, тӀаккха забарен дадош ду и, тӀаккха мах боккхуш хилла, и кийрахь далош бохучаьрга хӀума дадайтина олий, иштта шайн сом-ком йоккха, тӀаккха самукъане некъ лацар санна хилла иза. ТӀаккха иштта и куй бадо йиш хилла замой. И куй хӀетахь бадийчи, дегабаам бичи яхь хилла, нийса лоруш ца хилла, и куй бадийчи, и куй болуш баьсса, шайн боху мах белла, юха хьаэца безаш хилла, иштта дукха куйна сийлаллаш вайн нохчийн юкъараллехь. Шен хабар ду иза, баккъал хилла бохуш дуьйцу иза, имам Шамил караваханчул тӀаьхьа, цуьнан уггар тешаме дисина волу Бойсхан, иза юха гӀаттам а волийна, цхьана шарахь герга дуьхьал йо цо оьрсийн эскарш, делахь ницкъ кӀезиг хиларна, иза каравоьду, ша шен тогӀа бакъо а ца хилла, Далла хьалха шен динца догӀуш доцу дела. И караваханчу хенахь Хасавюрт, Килс майдан хьалха, ницкъ ламанхой схьа а гулбина, нохчий, кхин-кхин берш, Бойсхан юьртахой, берой схьа а балийна, цуьнан ши кӀант схьа а валийна, иштта гайтар, таӀзар, суд деш, иштта хӀокхул тӀаьхьа, иштта хӀара дуьхьал ваьлча, хӀара хир ду шуна бохуш маьӀнехь адам хьагулдича, цигахь Бойсхан ша иккхал, эца хулар кӀел вигча, тӀаккха кӀел дӀахӀоттийна, хулар шен коча тесча, цо шен коьртара гу хьа а баьккхина, шен шин кӀанте мохь тоьхна, Алзар ТӀахӀир аьлла мохь туьйхира бахара цо. ХӀара куй ша дозаллица, сийлаллица сийсаздеш лелийна шуна. ХӀан, хӀокху тӀехь сий дар шуьшинна тӀехь ду ша аьлла, кхоьссина царна тӀебаийтина бахара шен шин кӀантана куй. Иза нохчийн иллешкахь къаьсттина бере, тоьлла бере, тайна бий болу жуме ахтогӀа арабевллачу хенахь цигахь даима уьш арабевллачу хенахь цо дин муха кечбира, дин муха хиира дуьйцучехь, цуьнан герз дуьйцучехь, чо чехка чола куй олий, иштта бӀаьста хьоьга тоьттуш боху, гуттар шен кура аркъал сеттош боху ду шен венаре. Ткъа чо чехка чола куй бохург, чо чехка луьста бохург ду иза. Чола бохург оьрсийн лохматер ду-кх, дегӀан чоьш бохург ду. ТӀаккха сурам куй, бӀаьрг куй, тӀаккха элтар куй, тӀаккха бухари куй бохуш, дуккха маьӀнаш ду-кх церан куйна лелош. ТӀаккха зударийн куй тила бакъо ца хилла, хӀинца мангал куй тила бакъо хилла церан, иза шляпа санна и тайпа сурт долуш хилла, белхаш бечу хенахь, цӀахь белхаш бечу хенахь. ТӀаккха куйнах дерг аьлча, цунна тоьшаллаш яздархой дитинарш ду, баккхийчара дийцара уьш, масала, Гадаев Мухьаммад-СалахӀа далийна ду цхьанхьа иштта куй баьхнера цуьнан тӀаккха, куй баьхча тӀехула тӀаккха дов делира, маслаӀас дерзийра, боху чекхдала дийцар ду цуьнан цу йозанаш тӀехь. ТӀаккха куй билла бахар баккхийчеран хилла и Ӏосалш хуьлуш хилла, кешнашка хуьлу я цхьа буьрсачу метте вогӀуьйтий иштта куй билла. Эццехь куй биллина йогӀучу, шен куй биллина йогӀучу, иза бакъо хилла шен куй цигахь бита а, тӀаккха и куй хьаба воьдучун доьналла талла юху, и агӀонаш ши. Иштта боху суна куйнах дерг аьлча дуй. Нагахь санна шен тӀаьхье йоӀ ловзаргахь елахь, я синкъерамехь елахь, а хабархочун кӀантана. Цига ца бан йиш ца хуьлий, цо шен доттагӀа велахь, я шича велахь, цхьа охьавоьдуш хилла боху шен куй а эцна цига. ТӀаккха синкъераме охьахиъначу хенахь, ловзарга охьахиъначу хенахь, и баккъал цигахь волуш санна, и куй цига меттиг оцу охьа а буьллий, тӀаккха иза йоӀана тӀаккха доккха сийлалла а хилла, хьан ша ван йиш ца хиларе терра, иштта хӀетте а билгало йо-кх цунна шен дагчу хилар, тӀаккха ша тидам ца йитина боху, иштта и хилла лелаш тӀаккха нохчийн хӀодолчохь лелаш хилла. ТӀаккха йо, кхин цхьа хӀума дара, тхан дайша дийцара, тхан ЯлхьанМахкара баккхийчу наха дийцара иза. ХӀетахь бедар ледар хиллехь, тӀаккха бӀаьрла дагахь, тӀаккха болу бохку куй хьора боху, бедар хьора боху, ловзарга воьдучо, я невцалгӀа воьдучо, и ма эхье дацара боху, хӀунда аьлча куй иза нохчаша муха олу аьлча, къонахчунна кога йогӀу мача а, коьртан куй а, коьртан лург а, уьш тоьлла хила еза аьлла ду боху. ХӀунда аьлча осал стаг хьан когашка хьожу, хьан цабезам дерг, когашка хьожу. Ткъа хьоьца дог